Fikar disempurnakan oleh Umi, Umi disempurnakan oleh Fikar. Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Mabbettuangngi makkada, sininna kekuranganna Fikar itutupi oleh Umi. Umi sininna kekuranganna ditutupi oleh Fikar. Tapi untuk mempertahankan yang namanya keluarga, Nak, tidak semudah dengan apa yang kita bayangkan. Tapi engngerangngi, makkada untuk mempertahankan yang namanya keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pesan di mati botting. Bilang itu emang ya. Pada nate bottinge, apa teman terima itu mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, yakin kapecaka-cakari barakkong. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Hadirin, hadirat, ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah, wabil khusus lao ri duae anakku engkae ipatudang botting riyolo alebbiratta maneng, yang kita doakan mammuare'i naruntu'i ininnawa pada napurangnge. Nah, iya sana beneta. Mi, iya sana lakketta. Nah, apa lah ni? Wajjami tanaiwe, Pak. Bisa metoi nakkaro bakarkas. Fikar. Fikar. Wita-ita pengantaratta macantik maneng. Cappu metoni to cantik ko rappong lettu kuewe. Hah? Mega sa? Mega sa naseng, tapi iya metoni napuji. Ya. Narampai Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Salah satu tanra-tanra akuasanna Puang Allah Ta'ala, nataroi Puang Allah Ta'ala ri lalenna riasengnge pernikahan. Saya yakin dan percaya duae anakta de' nengka napikkirikiwi makkada baja singadie iye newa situdangeng. Umi de' nengka napikkiriki makkada iyero meloe newa situdangeng riyolo alebbiretta maneng, siddi kallolo garetta pole Rappeng. Makkotoro Fikar de'to nengka napikkiriki sebelumnya makkada iyero meloe newa situdangeng, siddi makkunrai cantik pole Menreli. Fikar, ini kigarenna aku. Cantik mo tita? Nah, cantik onas. Toto mabbicara lia, toto mabbicara. Maderri engka tau mappulo taungeng sisenna antara laki-laki dengan perempuan. Tetapi totoe mabbicara tania yero newa situdangeng. Maderri to engka tau de nengka nasisseng antara satu perempuan dengan satu laki-laki. Namo purana lalo riolona matanna, namo purana nengkalinga asenna, nasaba toto mabbicara, iyero newa siputoto. Gangkanna makkeda to riolota, narekko toto mabbicara, temmakkulle sanre siwali pappojie, lao tungke uddanie, pasti napasiruntui antara Fikar dengan Umi. Maka Fikar, cawa mani. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, nasaba pernikahannya adalah toto. Tasukkuruki na pabberena Puang Allah Ta'ala. Pernikahangnge nawerekki Puang Allah Ta'ala aga tujuanna? Litaskunu ilaiha, sarekkuammengngi kita saling menyempurnakan diri. Fikar disempurnakan oleh Umi, Umi disempurnakan oleh Fikar. Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Mabbettuangngi makkada, sininna kekuranganna Fikar itutupi oleh Umi. Umi sininna kekuranganna ditutupi oleh Fikar. Tapi untuk mempertahankan yang namanya keluarga, Nak, tidak semudah dengan apa yang kita bayangkan. Tapi engngerangngi, makkada untuk mempertahankan yang namanya keluarga, nomor siddi, pakanjakiwi niatmu. Kanja mo niatta pubene Umi? Alhamdulillah. Aja tapojiwi na beneta karena kecantikanna. Aja lalo. Upanna-upanna engka tau pojiwi benena hanya karena kecantikanna, yakin pernikahannya akan berakhir. Karena cinta yang berasal dari mata akan berakhir dengan air mata. Tetapi cinta yang berasal dari hati akan dibawa sampai mati. Hatimu apa sih? Hadirin yang sama dimuliakan Allah. Iyanaro narekko seddie orowane harusui napoji benena nasaba atinna. Semua kekurangan yang dimiliki oleh istri harusui natarima nasibawai madeceng oleh lakkainna. Makkotoro idi makkunraie, sininna orowanewe engka maneng kekuranganna. Sininna pasangatta engka maneng kekuranganna. Maka tatarimai nasibawai madeceng. Aja lalo na engkaki poji pasangatta hanya karena engka yacinnai pole ri laingnge. Ipojiwi lakketta nasaba megami duina. Saba engka to prinsipna iyaro makkunraie, ada uang abang disayang, tak ada uang abang melayang. Aja tapakkorbuang, de nawedding. Pappasenna Nabitta, nigi-nigi siddi orowane pubene siddie makkunrai nasaba waramparanna. Nigi-nigi siddi makkunrai pulakkai siddie orowane nasaba waramparanna. Siddie orowane pubene siddie makkunrai nasaba waramparanna. Degaga nalolongeng sangadinna akasiasingeng. Maka maderri tu engka tau penai majjama, penai engka najama, penai engka nadangkang, rogi maneng. Mage? Karena berangkat dari menikahi lawan jenisnya, karena merang paranna mi napuji. Aja lalo gaga mappakkoro, Bu, aja lalo gaga mappakkoro, Pak. Tetapi tapahangi idi orowanewe. Makkada, iyero idi orowanewe tugasta metto sapparengki adalle makkunraie. Tugasta idi iyero orowanewe paggayewi makkunraita, nasaba engka eppa tugasta iyero orowanewe. Makkutane pangulutta Umar lao ri surona Puang Allah Ta'ala, "Ya Rasulullah, aga tugasku lao ri makkunraikku?" Makkeda Nabitta, "Panre benemu, pabbajui benemu, alengngi onrong benemu, alettoi anu benemu." Eppa tugasta. Nomor siddi, ipanre benewe. Nah, namporekki ganangnge toe barre. Namporekki. Nah, niga mamporekki? Dena titai. Nah. Tapi tengngerangi na, yamporekki na berre, pesanna yero akkaresoki pinrekengngi berre beneta. Tujuanna adalah papparingngerang lao ri orowanewe. Makkeda idi sininna orowanewe narekko purani mabbene, pinre laloki berre lao ri bolae. Narekko engka mo berre pabbaressenna makkunraita, urusanna to mani itu aga melo napasibawangengngi. Tappa ottigi melo napasibawangengngi, urusanna mani. Yang penting engka mo berre. Ha? Ya, uluru leuru regi melo napasibangi, alena mani. Yang penting engka mo berre. Tetapi, Bu, narekko degaga berre, lakketta tatuntu, makkeda penrekki berre. Aseng sijanciki, tempona meloki menre, pada hari pertama menghalalkan saya. Yamporekki tu berra'a, tujuanna iyanaritu melo isappareng beras beneta. Jaji narekko engka makkamporeng, aja na gola-gola tamporeng. Tania iyaro pasanna to riolota, berre. Sebenarnya di situ adalah gabah, majami laona mata amme tauwe ko tudang bottingi. Makanya iselle berre. Nah, iyaro tujuanna. Ipasengngi oroane makkeda penre lalo ko berre ri bolae. Itu nah. Satu, bekerja. Yang kedua, tugasta idi iyaro oroanewe melo ipabbaju beneta. Jaji iyaro makkunraie narekko masempo wajutta lakketta tatuntu, lakketta tatuntu. Nasaba silengang metto iye tu makkunrai mega biayana, makurangi biayana. Tabena ita gare beneta. Cantik mua. Macantik tu tau kessing natadangi pake akkessing pada siseng Ayu Ting Ting. Tapi iyaro napake makkokkoe nu inremmi melo palisu baja. Aga bettuanna? Bettuanna na narekko toli meloki mite makessing beneta, macantik beneta, paggayaiwi. Paggayaiwi. Nasaba engka metto adanna iyatu makkunraie, kecantikan seorang istri tergantung tebal tipisnya dompet suami. Cocok gak, Bu? Cocok tuh kayak Bu, mana poji iye. Nasaba silengang metto iyatu makkunrai mega ongkosona, madodongnge ongkosona. Laoni bawang salongnge, silengengnge tu salong 2 juta sibawa 200 sebbu. Ya, makanya narekko toli meloki mita umi macantik, paggayai. Aja na dastar 35 sebbu tallingai nappa meloki mita macantik, au pajai. Ai dastar 35 sebbu, kutania kantonna masih jasa pe, yawana kelepakna. Ya. Ngerangnya paggayai lalo beneta. Paggayai. Idi nonroi cantikna makkunraita. Yang ketiga, tugasta idi oroanewe akkibburengngi onrong berteduh beneta. Ibburengngi bola, ha? Narekko pale depa yullei baja singadie, nia metoni makkeda melo ibburengngi na. Ha. Keempat, tugasta idi oroanewe engka topa anu. Kamu anu mo? Ya. Pahami na? Tugas kita sebagai laki-laki, dena mabela pole ko eppae. Ya. Tetapi tengngerangi na, namo lengka maneng iyaro narekko degaga anu, addampekki, nasuroki tu umi lisu loro Rappeng. Ya, ya, nasuroki lisu loro Rappeng. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, iyaro idi oroanewe adalah pemimpinki di dalam keluarga. Yasengnge pemimpin monri olo nabbere contoh, monri tengnge naddagaraga, monri onriwi nakkampi. Bettuanna idi jagaiwi beneta salama'na lino ahera. Salama'na lino ahera tanggunganna seddie lakkai. Salama'na lino ahera tugasna seddie lakkai. Aga bettuanna? Mabbettuangngi kepada semua laki-laki. Makkeda tajagai laloi beneta, terutama sempajang lima wettunna. Narekko engka makkunrai de nassempajang, tania ambo'na iparessa, tania indo'na iparessa narekko kurangngi mallakkai, tetapi niga iparessa? Lakkainna iparessa matti ri Puang Allah Ta'ala, makkeda massempajang moga bene. Iyanaro narekko meloki runtu riasengnge keluarga yang sakinah, maka aja lalo na de to massempajang. Mega tau melo runtu riasengnge keluarga yang sakinah. Melo i bahagia, tetapi de napapole riasengnge sempajang lima wettu, adampa-dampaki. De nerulle runtu riasengnge keluarga yang bahagia. Yang ketiga, nah, narekko meloki runtu keluarga yang bahagia, appedecekki lao ri tomatoatta. Ya, pedecekki lao ri tomatoatta. Maderri ladde engka siddi anana narekko purai napapole riasengnge pernikahan. Maderri nasengngi alena makkeda, "Dena je gaga hubungakku sibawa tomatoakku." Mallai bolani, mallai kadapuranni siddie kampong. Nasenni makkeda dena gaga hubunganna sibawa ambo'na. Tengngerangngi, antara ana'e sibawa ambo'e tidak ada batas makkada pajani mappettuni hubunganna, degaga. Namo mate amboe, namo mate indoe, tetteki harus mappedeceng. Nasaba idi ana'e, tugasta metto yero mappedeceng lao ri tomatoatta. Maka ketika ada anak yang mencium tangan gurunya, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, teddengngi riasengnge barakka. Narekko engka anak-anak mensyarahi kiai tetapi tidak mensyarahi orang tuanya, de nalolongengngi riasengnge barakka. Narekko engka anak-anak minta barakah kepada para wali, tetapi de nellau barakka lao ri tomatoanna, de nalolongengngi riasengnge barakka. Oleh karena itu, anakku ya dua, appedecekki lao ri tomatoatta. Baja singadie, engka dalletta tapampeangengngi tomatoatta, ambotta, indotta, matuatta, neneta tapampeangengngi. Tania amegangenna natajeng amboe. Tania amegangenna natajeng indoe. Tania amegangenna ipampeangengngi natajeng neneta, tania. Tetapi aga pale meloki mala barakka lao ri kedua pajajiatta. Narekko engka tau de nengka napampeang-pampeangengngi tomatoanna, dampa-dampaki makuttu tu dalletta. Engka tau de nengka nawere-werengngi tomatoanna, dampa-dampaki makuttu dalletta. Siabbuki ri lebonna iye tanae sappa pappakalinona Puang Allah Ta'ala, tetapi siladdaki runtui nasaba mabelaki pole ri tomatoatta. Paling terakhir, nak, lo pasangaki, jagaiwi pasangatta. Nasaba kui tangnga-tangngai bottingnge, sau metto je ininnawa. Irite botting oroanewe mapute-pute na magallo, irite botting makkunraie mapute-pute na macantik. Tetapi ngarangi na, jagaiwi pasangatta. Nasaba makkukue matoani lino, tania bawa sambala teddeng. Namo sandala teddeng to, pakkibbu sambala aga teddeng to. Mappammula sambala lettu pakkibbuna sambalae maderri engka mennau. Ya. Enaro akkadana, jagaiwi pasangatta, jagaiwi. Macantik beneta. Ha? Jagaiwi, jagaiwi. Umi, jagaiwi lakketta. Nasaba iyetu oroanewe maderri ladde naposipa mopa sipa'na tempona kallolo narekko pura mabbene. Lakkaini asenna nak makkokkoe, aja natapukedo-kedota tempota kallolo. Narekko biasa lisuki tette 12 wennie maddi bola, makkokkoe pajani, pajani. Nak, tutui tangae narekko naliwengi tette 9 nalisu. Taroi liwu akko nego-negoe. Aja mukkarengi. Aja mukkarengi. Ya. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam terlambatni bawa pole maddakwah, de nukkai tangae, de nakkatto-katto, de nataddui benena. Nanukkai surbanna nainappa matinro ri lego-legona. Makkotoro na, narekko terlambakki lisu pole ri tette 9e, dampa-dampaki na alai jiketta, nainappa tatatuk, nainappa liwuki ri lego-legoe matinro. Ya. Narekko engka bali bola mita, taroi nita. Nissurangi matengnga lisu. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, pajani kedo kallolo, makkokkoe engkana tanggung jawabta. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, iyanaro rampengekki ya. Marilah kita, ko melo mopiki, botting siki sengadi. Ya, matakko ka setengenna. Jam 8 saya tinggalkan tadi rumah, ceramah di Tangguh Tedong, baru ke sini lagi. Sebentar ini bergeser lagi ke Bola Serai. Ya, makkoniro. De maranrak boleh. Marilah kita tutup dengan bersama-sama membaca doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Mamuare'i anakta nasialappereng, narekko engka pernikahanna kekurangan ri lalenna, mamuare'i nabarakka, narekko engka kelebihan ri lalenna pernikahanna, mamuare'i nabarakka, mamuare'i nasialappereng ri lalenna pernikahanna, amateappa passarang. Wabil khusus kita bacakan surah Al-Fatihah lao ri dua anakta. Mamuare'i barakka'na dua surah, barakka'na surah Al-Fatihah. Na runtu'i riasengnge keluarga yang sakinah warahmah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah, ila khususan Fikar wa Umi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.